Bonjour à tous et bienvenue sur la chaîne L'école de Scène. Et aujourd'hui on se retrouve pour un petit unboxing d'une petite figurine donc, que j'ai commandée. Donc on va l'ouvrir tout de suite. Au passage je tiens à remercier Mike Kaki qui me l'a envoyé on va dire assez rapidement. 2 semaines. Ouais environ. Enfin non même pas 3-5 jours. Hop. Attends, je vais Non mon galère. Je vais t'aider si tu veux. Non. Je vais y arriver. Putain il a bien emballé ça. C'est bon. Nickel. Et voici l'ami Clo, un petit Siegfried de Dôme, guerrier divin d'Alpha. Siegfried de Dôme et le guerrier divin d'Alpha, situé sur la constellation de la Grande Ourse. Son habit divin est en forme du dragon à 2 têtes, Fafnir. Tué par son ancêtre Siegfried lors de la mythologie, il s'est ensuite baigné de son sang pour devenir immortel. Ses 2 attaques sont le blizzard du dragon indomptable et l'épée d'Odin, qu'il utilise contre Seiya. C'est le plus puissant des guerriers divins, il est fanatiquement dévoué et amoureux d'Ida, ne s'intéresse jamais sur les ordres qu'elle lui donne. Quand il apprend que c'est Poséidon qui a envoûté Ida, il remet son saphir d'Odin à Seiya, puis tente de tuer le général de l'Atlantique Sud, Sorrento des Sirènes. Il est d'origine noble et a grandi dans un entourage royal. Voilà, nous sommes de retour donc avec l'ami Clo, que nous allons déballer. Donc, voilà l'intérieur. Ah oui, le derrière. Donc avec Siegfried, son totem, il y a différentes têtes et différentes positions qu'on pourra choisir, avec une belle statue d'Odin derrière. Le devant, donc avec Siegfried en grande, et voilà. Donc c'est une édition Bandai, donc de chez Toei Animation, version japonaise. On va pas lire ce qui est écrit, c'est en japonais. Voilà. Donc bah on va déballer. Donc on va tester toutes les combinaisons qui est possible avec lui. Donc voilà, le premier petit paquet, donc avec la cape. Oula, c'est barré un peu en couille. Voilà, avec la cape, on va poser là. Le deuxième petit paquet, voilà, avec je m'en doute la notice. Voilà, donc voilà. Voilà. Voilà, si quelqu'un sait parler japonais, hein. Voilà, donc avec l'armure et le totem, et les différents chevaliers, mais ça on s'en bat un peu les couilles pour l'instant. Donc on va commencer par monter le chevalier, hein. Donc voilà. Donc, hop. Dis-moi d'abord et toi après. Donc sachant que lui il a jamais construit une Miklo, hein, voilà. Donc nous avons ici, je vais mettre les pieds facilement. Les ailes. Donc on va mettre les ailes en premier et ensuite on mettra la cape. Voilà. Voilà. Ce qui est chiant c'est qu'on a un tout petit, on n'a pas beaucoup d'espace. Voilà. On ne voit pas les ailes. Hein? Dans l'animé, on ne voit pas les ailes. Mais si. Pas dans l'animé. Bah, tu l'as vu dans Soul of God la dernière fois. Non mais sur l'armure. Donc voilà le personnage, donc sans armure. Il a un petit peu destroy au niveau de la tête, hein, il a un petit peu. Voilà, bah, c'est son avis. Oh, il faut pas le foutre à poil, hein. C'est pas masque de mort. Donc, on va commencer. Donc on va dire que tu mets tout le bas, je mets tout le haut. On met une partie du corps chacun. Vas-y, moi je mets le haut, tu mets le haut. Non, bah non. On va mettre une partie du corps chacun. Je commence par la jambe droite, tu fais la jambe gauche. Ça marche. Donc, déjà, faut enlever le pied. Voilà. Tu l'as estropié. Oh, c'est bon, ça ta gueule. Alors, on commence, si j'ai bien compris, par mettre cette pièce-là. Hop. On vient ensuite par le pied. La deuxième. Voilà. On remet le pied. T'as bien compris comment on va regarder? Ouais. Et ensuite, la dernière. Putain, voilà. Donc voilà. Une jambe de fête. Maintenant, c'est à lui, ça va être assez galère. Tiens. Donc c'est celle-là, c'est ces deux-là. Et celle-là. Je veux le premier. Oh, champagne. What? Je crois que j'allais un truc. Mais t'es en train de lui... Non mais, faut que tu l'enfonces jusqu'à ce que ça se coince, hein. Non mais c'est bon. Après, j'ai pas réussi à débloquer. C'est parce que j'aime bien démonter une Miklo. Il est remonté. Je suis tout seul.
Il a pas d'amis. Si vous voulez lui acheter des amis, appelez le 562. Voilà. Appelez vite. J'ai besoin d'argent pour d'autres micros. C'est bon? La manip. Oh putain, Normal, je dis soit trop bleu. ouais, mais il est déjà fait. Hop. Voilà. Moi, je m'en mettrai après ton pied parce que tu t'es quoi? Non, même pas. Si. Non. Ah ouais? 10 contre 1. Paris tenu. Non, c'est bon en fait. Ah, tu Par m'as contre, dit ouais, mais sauf que t'as quand même mal vu le pied. Tu vas pas me payer, je suppose, du coup. Oh bah non. Et puis de toute façon, même si t'avais eu tort, même si t'avais eu raison, non, bah même, voilà, tu m'as compris. Dans tous les cas, tu voulais pas me payer. Voilà, c'est ça. Donc voilà, donc il y a une petite pièce qui s'est barrée, donc j'essaie de la remettre. Merde. Voilà. Ça y est. Les deux jambes sont mises. Après avoir Donc passé voilà. 10 minutes de Voilà. Donc ça ressemble à ça. Fais-le danser, fais-le danser. Pour le corps. Hey, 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 hey. Donc, on va te poser là pour l'instant, s'il arrive à tenir. Donc, sachez que parce que, voilà, il tient pas beaucoup. Voilà. J'ai commandé un socle pour lui qui devrait arriver dans 2-3 jours. J'enverrai des photos sur les pages Facebook Senseiya France, ou Senseiya l'éveil du cosmos, ou Senseiya Ténastamation, et la page Facebook de Senseiya les Gold Descent. Donc ensuite, on va mettre les bras. Puis en même temps, on va changer les mains. C'est quoi comme les torses? On met après le torse. Oh, Non, t'as raison, faut mettre les torses en premier. je me disais aussi. Non, mais c'est sûr que c'est moi qui mets. Quoi? Bah oui, t'as mis les pieds. T'as mis un pied. Et alors? Aussi, c'est moi qui mets le torse, je m'en bats. Ta mère. Ben, je veux le mettre. Tu le mettras sur sur le totem. C'est un peu plus dur. Donc. Ah oui, bah attends, peut-être que j'enlève la coiffure. Voilà. Hop. Si ce fils de pute veut bien y aller. Voilà. On a dit des insultes toutes les phrases. C'est sur une phrase sans insulte. Voilà. Donc maintenant on peut mettre les bras, parce que j'ai déjà construit mes clos comme ça où j'ai commencé par mettre le torse et après c'est impossible de mettre les bras. Donc c'est à toi, tu mets un bras. Donc regarde bien comment on fait sur la notice. Ah, c'est bon. Ah, voici la petite étiquette à mettre sur le bas du socle. Il y a écrit quoi? Dog. C'est... Non, voilà. Tu peux toujours chercher. Enlève les mains d'abord. Alors, faut que tu mettes... Attends. Ouais, faut que tu mettes celle-là en fait. Bon, tu crois? Ouais, je suis sûr. Tu me démontes ma boîte, je te démonte la tête. Genre, tu préfères ta boîte à moi? Carrément. Oh, le fils de pute. Bon, en attendant, moi je vais rester tout seul dans mon coin. Regardez la boîte. Non, je regarde la boîte. Vous savez quoi? Quoi faire? On va se mettre à film dessus. Non. Ouais. Si ça tient. Parce que je te connais, moi j'ai vu ton historique. Oui. Allez, voilà, on va la mettre là. Comme ça cache Andy. Oh, le fils de pute. Je n'étais pas obligé de dire mon nom. Oui, bon, de toute façon on les connaît. Voilà, on va la mettre là. Mais moi, on connaît pas. Ah non, si. Si vous voulez, ça cache chacun. C'est cache qui? C'est moi C'est qui pas ai dit grave, chacun. construis. Voilà, allez, à moi, parce que toi t'es une sous-merde. Il prend tellement cher. Donc. Oui, c'est ça, va t'arracher les dents. Donc. Oh ta mère la pute. Essayez de trouver une phrase sans insulte. Ok, alors attends, faut peut-être que je remette le bras droit parce que j'en connais un qui l'a complètement. C'est pas de ma faute. Tu m'aurais pas insulté, ce serait bien mis. Mais bien sûr. Maintenant, on va rattraper la connerie d'Andy. Putain, mais tu fais tout tomber. C'est le but. On va rattraper la connerie. On va mettre des points différents. Hop. Putain, oui. Je l'ai écrasé comme ça peut être un peu pas quelqu'un. Non mais ta gueule. Hein? Non, c'est pas bon. Je te rappelle en plastique. Ah.
Ça fait nous il dit un chat. Donc voilà. Donc nous lui avons mis deux mains différentes. Arrête, s'il te plaît. Nous lui avons mis deux mains différentes. Donc une avec un point fermé et l'autre quand il est en train de faire l'épée d'Odin. On va lui mettre les épaulettes. Enfin, la première partie des épaulettes. Non, non, pas encore. Mais qu'est-ce que tu fais oh Je regarde. T'es en train de tout casser surtout. Moi aussi. Voilà. Donc voilà. En premier lieu, ça commence un petit peu à ressembler à quelque chose. Bon, à part qu'il a la tête un peu et les jambes aussi. Un peu. Voilà. Donc maintenant on va mettre, la ceinture. D'un coup, on fait une bataille de doigts et de casque, moi. Arrête, j'ai joué avec les masques. Alors, on va mettre celle-là. Ça, voilà. Donc voici la ceinture. Avec le petit saphir dedans au milieu. C'est chaud, c'est une ceinture. Voilà. Donc, il y a ça à mettre et ça à mettre. Par contre, je vais mettre la ceinture parce qu'elle est trop chaude à mettre. Je vais tout mettre. Attends, c'est toi qui l'as commandé? Il a fait faire 158 km et pour rien. Donc, non, 158 mètres. Ah. J'ai mis 20 minutes. Voilà, donc le saphir dedans, que je vais confier à Andy. Voilà. Non, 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 arrête. Comment le faire Philippin? C'est pas si con. Arrête, en plus c'est chaud à retrouver des pièces comme ça. Ah putain, il faut que je rouvre le truc derrière. Bon, dites-moi dans les commentaires quelle est la partie la plus chiante pour vous à monter dans les micros. Hein. Je crois qu'on va tous être d'accord sur la partie. Non, mais je sais que c'est pas vrai. Ah, l'enfoiré. Voilà, le saphir. Lequel? Andy, donne le saphir. Donne. Tiens. Putain, non mais donne le saphir. Voilà. C'est gros game. Hein. Alors, on met la petite plaque à l'arrière et la plaque devant coincée par le saphir. Voilà. Nickel. Voilà. Donc ça donne ça. Et là, le crâne Nazim Dim Zidane. Oui, sûrement. Sauf que Zinedine Zidane, il a pas des trous à l'arrière du crâne. Donc ensuite, tu vas mettre... Les cheveux. Si tu veux. Tu vas mettre le cheveu avec tes casques? Ouais. Bon, vas-y. Tu mets... Non. Ouais, je suis pas con aussi. L'enfoiré. Je crois que si tu mets... Attends. Tu as mis celle-là. Voilà. C'est bon. Allez, tu mets le casque? Tu mets ma bouche fermée? Bouche fermée? Ouais. Attends, non, il faut que tu passes... Ah ouais, il faut qu'on démonte la tête. Tiens. Faut que t'enlèves ça. Du tout. Tu as coupé, tu as décapité. Oui, bah t'avais reçu. Tu lui as décapitationné la tête. Qu'est-ce que je t'ai dit? Comme ça. Putain, mais tu vas la péter. Non. Putain, mais même son cou, il est rouge. Il a un coup roux. Là. Donc, voilà. Donc ça commence à peu près à prendre tournure. Donc je vais mettre les épaulettes. Donc tu me rends la tête de dragon s'il te plaît. Okay. Non, la tête de dragon. Et méchant la deuxième épaulette. Non, la deuxième épaulette. Merci. Très méchant. Donc, bah voilà. Bah voilà. Construit. Voilà. En fait, on va pas essayer toutes les coiffures parce que je pense que ça va mettre un peu trop de temps dans la vidéo. Il y a des yeux de chinois. Voilà. Donc, bah maintenant, comme on s'est bientôt fait chier à tout monter, bah on va tout détruire. Pourquoi pas? Ah bah non! Ouais, non. On va essayer avec les ailes et le... Non, passe pas tout, non. On va essayer avec les ailes et le... Et la cape. Tu vas mettre la cape? Ouais. Bien, non? Rappelle-moi Guillemot, je te fais manger Siegfried. Mais c'est ça, je te le chie, je te fais manger. Tu veux plus y aller avec moi en fait. Putain. Rentre. Très doué. Elle veut pas rentrer. C'est moi le gamin. Ah, voilà. Elle est rentrée. Ah non, toi, il manque des pièces. Il manque ces deux pièces là. Tu sais, les deux pièces qui tiennent jamais. Sur n'importe quel micro.
Parce qu'il faut juste les emboîter. Donc, le voilà. Donc, putain. Le voilà monté avec les ailes. Donc, voilà. Attends, je monte plus près à la caméra. Le voilà monté. Oula, attends. Voilà, on a l'impression qu'il se gratte le derche. Le voilà monté. Donc, je vais maintenant lui passer. Tu vas enlever les ailes. Non, je vais le faire voler un petit peu d'abord. Oh, mais non, mais c'est pas un avion. Puis il vole pas d'habitude. Je m'en fous, je vais voler quand même. Donc voilà. Ensuite, arrête. Ensuite, on met la cape. Donc, il va mettre la cape. Donne. Mais putain. C'est pas de ma faute si ça part comme ça. Bah si, t'avais qu'à pas le faire voler. Bah tu mettras juste la cape, de toute façon après on le démonte donc. On met où? Mais Ah, tu veux sans moi dans ton cul, je te le fais manger. Non, on va construire le totem. Mieux. On va mettre toutes les pièces là. Hop. Comme ça au moins, pour le totem, on se fera pas chier. Toutes les pièces qu'un certain monsieur a détruit. Je ne citerai pas le nom. Voilà. Voilà, donc avec la cape, il lui manque la moitié du casque, tu me le rends. Merci. Voilà, donc avec la cape, pas mal, hein. Il est drôle avec la moitié du casque. On dirait un vieux. C'est les casques de moto. Donc maintenant, on va tout détruire. Non. Non, non, c'est pour ça que je veux pas que tu le, détruises. Tu peux me refiler les points normaux, s'il te plaît? Non. Ils sont là. Et tu peux ranger ces deux-là. C'est ceux qui n'ont pas de trucs noirs ou toi. Au cas où tu s'arrêtes pas. Pas pour un con. Un chouïa. L'enfoiré. On va lui remettre sa coiffure normale. Très bien sûr. Ah, du dragibus. Ta mère, c'est un saphir d'Odin. Parce que dans les boîtes, arrête. Dans les boîtes des guerriers divins, parce que je voulais le montrer à la fin, ils vous mettent une copie des saphirs d'Odin, un petit socle pour les poser, et une pièce avec l'épée d'Odin qui a dessus. Et je t'avais demandé de me filer les points et de ranger les autres. Ah bon? Bah oui. Faut demander la veille que je dis. C'est pas ce que m'a dit ta mère. Enfoiré, t'as pas une maman. Maman. Maman d'instant. Je dissèque. Voilà. Voilà. Qu'est-ce que t'as enlevé là? J'ai touché le Pinocchio. Voilà. On remet les points normaux. Et sauf que c'est pas du tout comme ça. Putain, non, sérieux, tu ramasses tout. Faut quitter trop de souvenirs dans ton boutique. Et parce que malheureusement, t'as un participant de la chaîne qui a pas pu venir. T'as pas voulu? Qui a pas pu venir. Non, c'est qu'il préfère aller au cinéma. Oui, aussi. C'est bien la vérité. Putain. Il mérite les vérités, donc il n'aura pas d'argent. Surtout qu'on monétisera pas les vidéos, donc... Mais il n'aura pas d'argent quand même. Il manque un point, donc tu le ramasses. Je sais pas, le regarder non plus. Non, sérieusement, tu le ramasses. Je sais pas où il est en fait. Il est là. Je savais pas. Avec qu'à ouvrir tes yeux. Elle me fait kiffer ça là. Non, mais arrête. Tu vois, elle est venue chez moi. Non, mais arrête, arrête de toucher à tout. Donc, voilà. Maintenant, on va passer à la partie la plus chiante du micro. Le totem. Et ça va être à moi de le faire. Non, on va construire celui-là. Hein? Bah oui. Oh le fils. Voilà. Donc, on va commencer. Toi je t'ai dit que tu mettrais le buste. Tu sais quoi, tu vas le mettre tout de suite. Ouais. Donc alors, t'inquiète pas, je te laisse le mettre, mais je veux juste voir. Mais je veux juste voir. Vas-y. Attends, il faut que j'enlève ça. Moi, je l'ai pas fini. Quand tu le peut-être un peu. Si ce qui se passe, c'est... Voilà, c'est bon. Ah, j'ai réussi. Wow, bravo! Champagne! Il a réussi à faire quelque chose de sa vie.
Ils vont en mettre 2 par chance, le nombre de citoyens qui Il y viennent aura, marteau. il y aura une petite surprise à la fin de la vidéo. Donc, Ça a un rapport avec quelque chose qui est là. Ici. oui, non, mais ferme ta gueule. Donc, ensuite, on va mettre les griffes. Donc, les griffes et les mains. Comment ça se met comme ça? Putain. Ah, voilà. Voilà. Bon, il y a un peu une main qui est pas droite. Hein. Le cerveau n'est pas droit. C'est ta mère qui est pas droite. Pourquoi tu reviens toujours, mec? Parce que c'est tellement facile. Donc voilà ce que Ah, c'est. t'as pas d'autre répartie que ça en fait. Voilà, c'est tellement facile. Voilà, donc ça donne ça. Pour l'instant, ça donne pas grand chose, hein. Même si ça commence à prendre un peu forme. Ah, c'est les têtes ça? Oui, ça c'est les Je têtes. crois que c'était les pieds. Oh. Tu vas voir quand je vais mettre les têtes de dragon, tu vas voir que ça va moins ressembler aux pieds. Vroom vroom, je fais des roues arrière dans le cul de ta madre. Il est au deuxième. Le nom de la vidéo, ça va être vidéo avec que des insultes. Ça va être ça. Ça va être unboxing à la con. Voilà, donc ça commence déjà à ressembler plus à quelque chose. Voilà. Avec des pieds avec des pieds. Donc maintenant, je te laisse le mettre le reste. Enfin, non. Oh. Il faut pas pousser mes yeux dans la sortie. Aussi. Donc toi, tu vas mettre, tu vas faire une jambe. Donc, ouais. Oui, à l'envers. Mais c'est normal. Donc tu vas mettre les jambes. On dirait qu'il y a une couche. Donc tu as besoin de... On dirait qu'il y a une couche. Tu as besoin de... Il est où ce ton foiré, mes deux? Dans ton cul. Là, tu as besoin de ça. De ça. Attends. Oui. Non, attends. Mais pas tout de suite. Et de ça. Et tu as besoin de... ça. Non, arrête, sérieux. Ça, tu vois, tu mets ça là. Enfin, merde, c'est pas ça. Attends. Non, c'est pas celui-là. C'est celui-là. Si vous aussi, vous voulez lui offrir un cerveau, appelez le 888 962 692. Donc 15 voilà. € par minute, appelle-moi sur ta clé. Tiens, vas-y, c'est bon, tu peux fixer. Non, vas-y. De l'autre côté, l'autre côté. Là, tu es en train de monter le pied à l'envers. Ah, il a des pieds en plus. Oh là là. Je dirais qu'il a jamais regardé Sunset de sa vie. Si, il était chevalier d'or, le reste, je m'en bats les couilles. Non, mais tu dois regarder un peu. Histoire de connaître un peu tes classiques. En même temps, tu me dis que c'est le chevalier du cancer plus stylé. Non, The Lost Canvas, oui. Non, c'est Buffika. Non. Si, de très loin. Non. Manigoldo, c'est beaucoup plus classe. La mondiale, il a dit. Ouais, bah tiens, entre les deux, Albafika et Manigoldo, mettez dans les commentaires lequel vous préférez, je suis sûr. Ça va être Manigoldo. Je vous donne des sous si c'est Buffika. Non, j'ai pas du tout payé les gens. Non, c'est pas vrai, je donne pas de sous, je suis ça. Ouais, en fait, il a tout dépensé pour les cadeaux qu'il y aura à la fin. C'est bon? C'est pas grave. Par contre, tu vas me rembourser la moitié. Bien sûr. Oh, Non, fils de... moi je fais les frais de port. Ouais. En plus, je suis monté à l'envers le truc. Et quel blaireau! Tu l'as monté à l'envers! Je suis parti. Je suis plus là. C'est bien, quand on monte des choses avec lui, c'est la moitié qui vont se retrouver à l'envers. Je suis plus là. Voilà. Donc on va monter le deuxième pied. Et pas à l'envers. Alors monte-le parce que moi je fais tout à l'envers. Oui, je vais monter. C'était très gratuit. Oui. Ah, il est là. Cette fois, on le met à l'endroit. Je vois pas de quoi tu parles. Et tu me retrouves le deuxième pied, s'il te plaît. C'est pas moi. Si, tu l'as perdu. C'est toujours ma faute. Non, parce que j'ai touché en lien tout à l'heure, c'est ma faute. Bon, vous savez quoi, on va faire une petite pause en attendant de la retrouver et puis on revient. Donc voilà, nous sommes de retour avec la pièce qui nous manquait.
Voilà. C'était rentré dans le cul en fait. Oui, c'est ça. C'est pour ça qu'il voulait mettre une pause. C'est pas ce que m'a dit ta mère. Qu'est-ce que je t'ai demandé? Bah rien, c'est ça le problème. T'as que maman. Tu vas pleurer. Oh, Nexkashi. Nexkashi. Comme dirait la personne qui est pas là, mais qui est pas là. Du coup, il est pas dire. Voilà. J'ai réussi à le monter. Oh, il quémande. De la jaune. Oh putain. J'ai démonté sa jambe en essayant de monter. Je vais attendre dans le bol. J'y casse à tous mes poteaux de la cité. La cité en pleine banlieue de c'est pire que la banlieue de Saint-Denis. Il y a un chat, un poisson rouge, Ta mère, c'est le chat. et il a même, paraît même qu'il a un chien qui stack dans le mur, on sait pas pourquoi. Mais c'est normal, Comme ça, il se réveille et d'un coup, il rentre dans le mur. Donc voilà, ça commence à peu près à prendre forme cette fois, pour de vrai. On dirait qu'il y a une couche. Putain, je t'ai monté la tête. On va jamais y arriver. On va mettre une demi-heure à filmer le truc. On est déjà à 25 minutes. Voilà. Regarde les jambes. Donc cette fois, moi, j'ai réussi à les monter. Bon. Qu'est-ce qu'on va fixer maintenant? Ton cul? On va fixer ta mère. Bon non, mais en même temps, tu fais des blagues comme ça. Tu crois vraiment que Celui qui arrive à me dire combien de fois il a parlé de ma mère dans cette vidéo, tu payes un kebab. c'est lui qui l'a dit. Ah non, c'est toi. Ah non, je l'ai dit moi. Donc, Toi qui paieras le kebab. bah, ta mère. Et une fois de plus. J'y arrive pas. J'y arrive pas. T'es sérieux? C'est bon. Je suis arrivé. Tu vas me détester. Donc voilà. Là, je lui ai mis ses petites mains. Ah putain. Je suis trop con. Enfin, plus que d'habitude. Donc voilà, c'est... C'est bête qu'on voit rien. Oh l'enfoiré, c'est vrai en plus. Ça va être bête aussi qu'on va voir rien avec les dossiers que j'ai de toi. C'est celui qui me dit le nombre de fois qu'il a dit ma mère, je lui envoie les dossiers. T'as rien sous mon... Ah bon? Je montre. Ok. Tu fais ça, t'es viré de la chaîne. Ça vaudra le coup. Et putain, mais voilà, à cause de toi, je fais des conneries. Ça va être de ma faute. T'es sûr que c'est pas de la faute à ta mère? Non, c'est de la tienne. Et une fois de plus, allez! Il est bon dans les dents. Et bim, dans le poireau. Oh toi. Bon, toi! Voilà, je lui ai monté le coup. Ça va être à toi. Déjà? Ah oui, bah, je lui ai monté ça, ça et ça. Ah, je crois que tu l'avais monté lui. Ah, t'es drôle! Je suis un clown. Ouais, quand je travaillais au Mac. Alors. Maintenant, tu vas... Putain, non mais arrête de tout démonter, là! J'ai pas fait exprès. Mais tire pas sur les trucs, t'es vraiment trop con! C'est pas nouveau. Oui. Mais soyez pas stupides. Ah bah c'est trop tard. Tu vas monter la queue. Putain, t'as les pieds froids. Tiens, des chaussettes à moi aussi. Oui, bah, t'as les pieds froids. Non, c'est pas comme ça. Tu regardes, tu regardes. Non. Ça regarde. Là, c'est pour monter la queue, tout ça. Ah ouais. Donc en attendant, je vais fixer la ceinture. Parce que toi, fixer la ceinture. Il me manque des pièces. Mais elles sont là. Ah oui. Et t'as les autres qui sont là. Il y a une grande queue quand même. J'allais dire quelque chose de méchant. Je peux pas pour des confusions. Non, mais j'allais dire quelque chose de méchant. Oh l'enfoiré. C'est ce qui était pris ta mère hier. Non mais c'est pas drôle à la fin. Si ma mère regarde la vidéo, je suis mort. Mais elle ne regardera pas, elle sait même pas qu'on est chez YouTube. Merci.
C'est elle qui me paye les trucs. Non, pas du tout, je ne dépends pas de ma mère. Ça fait quoi vous parlez? Non, vraiment. Non, moi, je m'installe tout seul. Presque vrai. Gitano. Comme j'étais, je suis un gitano. C'est pas dit que t'étais un gitan. J'ai juste dit gitano. Ça, c'est pour ça que je dis ça. C'est juste une musique, hein. Ah bon? Je connais pas. Bien sûr. C'est le mec qui écoute tout le temps du Kenji qui dit ça. Ta gueule, ils sont foutus de savoir. Non, rien de ça. En vrai, il va te dire toute ma vie. Il va te dire combien je suis né. Je sais même pas. C'est quoi mon numéro de téléphone. Ah, ça, je peux le dire. Vas-y, c'est quoi mon numéro de téléphone? Enfin, je vais regarder. Donc, alors. De tête, tu le connais? Bon. Tu connais le mien de tête? Le tien de tête, c'est 07 42. Bah, déjà, non, non, ça commence même pas par un 07. 24 72. Ça commence même pas par un 07. Arrête. Je te vois. Le sien, c'est 06 28 36. Non. T'es sûr? Oui. Oh. Tu sais que j'ai changé de numéro. Ah oui, merde. Faudrait que tu me donnes le nouveau d'ailleurs. Bah non. Pourquoi? Voilà pourquoi. Pourquoi je suis gentil avec toi? Oui. On y croit tous. Putain, ça fait déjà 30 minutes qu'on est en train de filmer. Ça fait 5 minutes que je suis en train de galérer. Oui, bah moi aussi. Qu'est-ce que tu fais en fait là? Là, tu vas te rendre compte que t'as oublié de passer des pièces. Oui. En fait, je crois qu'on aurait dû. Ouais. J'ai passé un truc dans le clip là. Oui, c'est drôle. Ouh là là, c'est très drôle. Depuis le début, t'arrêtes pas de parler de ma mère, et que moi j'en passe une et que tu sais pas quoi répondre, tu me sens t'es drôle, oulala. Ouh là là. Le mec s'en fait partie. Start là. Ou comme dirait JB. Starful là. Ou comme dirait JB. Ah putain, c'est cassé. C'est bien au-dessus. Je l'ai passé. C'est bien au-dessus. Putain, on voit mal en plus. J'ai réussi. Par-dessus. Non, non. C'est par-dessus. Non. Qu'est-ce que t'as fait encore? J'ai oublié une pièce. Ouais, j'en étais sûr. T'étais obligé de le dire? Bah oui. Parce que là, je te l'avais bien dit. Hashtag de... Ça se met. Merde. Merde, c'est piqué tout. Elle est vraiment comme ça, genre? Oui. C'est juste qu'elle est plus grosse là. T'entendais quoi par là? La carmure était plus grosse que la figurine. Ouais. Putain, non, à chaque fois que je veux dire quelque chose, j'ai pensé que je parle de sa mère. J'ai bien mangé un truc tout à l'heure. T'as dit quoi de ma mère? Non, je vais fixer les ailes. Hop, première aile. J'ai zélé les ailes à la selle. Voilà. Je sais pas quoi. C'est quoi déjà? Je sais plus. Ça date. Le clip de rap de Jérôme. Putain. C'est pas du tout casse-couille à pied. À monter ça. C'est pas du tout casse-couille à monter ce truc. Hashtag j'ai réussi enfin! Alléluia! Tu veux une médaille? Oui. Tu veux une médaille pour avoir deviné ça? Oui. Attends. Putain, elles sont grandes les ailes. Il est basé. Non, si tu veux. Tu peux me taper ta maman pour ce soir? Ah, c'est drôle. Ça c'est trop, ça peut être une idée. Ouah, t'es comique. Ouais, je suis 5 coups. J'ai mangé un coup. Tellement tu me fais chier avec ton expression là.
Parce que moi qui suis en train de dire que j'ai réussi ça. Parce que c'est ton expression à la con, c'est toi qui me dis ça que tu l'as fait dans les tutos. Oh bah je te l'ai même dit. Mon avis, il doit vraiment le faire. Comme t'as. Je suis sûr que je regarde sous son lit. Hein. Comme t'as. Bah justement, je suis des clowns. Elle est pas clown, abruti. Bah c'est ce que t'as dit, ma mère c'est un clown. Hein. Elle est pas clown, elle est trop rouge. Est-ce que t'es beau, elle me dit t'es plus. Et voilà. Nickel. J'ai perdu le saphir. Qui est là. Qui arrive. J'ai bientôt fini, je vais pouvoir venir télé. Non, je vais parler avec la voix de Stitch. J'ai bientôt fini, je vais pouvoir venir télé. Non. Bon, vous savez quoi, on va faire une petite ellipse, le temps qu'il ait fini de construire la queue, parce que là... Demain matin, on revient. Voilà, allez, à demain. Et voilà. On l'a enfin fini. Une semaine après. Voilà, une semaine après. Donc voilà. Tu me casses la queue, je t'en prie. Donc elle est pas mal, bah, tu t'en fous, c'est moi qui ai construit. Donc la queue est un peu bizarre, donc je pense pas que ce soit comme ça. Voilà, avec les ailes et tout. Voilà. Donc, maintenant qu'on a fini de construire la mi-clos... Si tu me sors qu'on la démonte, je te la Non, non, non. On va parler de ce qu'on a parlé. Donc, la petite surprise, c'est... Donc voilà. Donc la petite surprise, c'est que les livres qui sont là, on va faire des concours pour les faire gagner. Donc on les fera gagner un par concours, on va pas non plus faire gagner tout ça. Donc le premier qu'on va faire gagner, ça va être lequel? Celui-là. Voilà, on va faire gagner. Donc c'est des Senseiya The Lost Canvas Chronicles. Et on va faire gagner le premier, c'est le tome 7. C'est Régulus, du lion. Voilà. Le tome 1 Albafica, je ne l'ai pas encore trouvé. Voilà. Donc, on va vous expliquer le principe de ce concours. On a pensé à 4 chevaliers d'or de The Lost Canvas. Et il faudra deviner les 4. Par contre, vous n'avez qu'une seule chance, hein, sinon c'est trop facile. Hein. Sinon, on tente 18 000 Et fois. il faudra deviner les 4, mais dans un seul commentaire. Ou un seul commentaire Facebook. Hein, parce que je posterai un statut là-dessus. Donc voilà. Donc un seul commentaire, devinez les 4 et vous remportez Régulus. Un seul gagnant. Attention. Ou alors, parce que si c'est un peu dur de remporter les 4, de trouver les 4, ce qu'on fait, c'est celui qu'on a trouvé le plus sur les 4 qui gagne. Ouais, voilà. Donc voilà. Non, ce sera celui qui les a trouvés dans l'ordre qu'on a dit. Et s'il y en a plusieurs qu'on trouvait, c'est celui qu'on a trouvé dans l'ordre qu'on a dit et en plus qu'on trouvait les 4. Voilà. Donc voilà, c'est déjà la fin de la vidéo. Donc n'oubliez pas de vous abonner, ça fera super plaisir. Lâchez un like et partagez la vidéo. Allez, tchuss!